Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nidhiṃ nidhoti puriso gambhīro udakantike. Attheke ca samupanne atthāyāme bhavissati. Rājato vā duṭṭhassa corato pīḷitassa vā hīnassa vā pāmakāya dubbhikkhā āpadāsu vā. Etaṃ daṭṭhāya lokasmiṃ nidhi nāma nidhiyati. Tāvāsu nihito santo gambhīre udakantike. Na sabbo sabbadā eva tassa taṃ upakappati. Nidhi vata na savatthi saññā vacca vimuhati. Nāgā vā appaṇamenti yakkhā vāpi haranti taṃ. Appiyā vāpi dāyādā uddharanti apaccato. Yadā puññakkhayo sabbametaṃ vinassati. Yassa dānena sīlena saññamena damena ca nidhi sunihito hoti itthiyā purisassa vā. Cetiyaṃ ca saṅghe vā puggale athitisu vā mātari pitari vāpi atthajātame bhātari. Eso nidhi sunihito ajjayye anugāmiko pahāya gamaniyesu etamādāya gacchati. Asaddharaṇamāyasaṃ asoraharaṇo nidhi. Kayirata dhīro puññāni yo nidhi anugāmiko. Esā devamanussānaṃ sabbakāmadado nidhi. Yaṃ yā devā vippatenti sabbametena labhati. Suvaṇṇatā sussaratā susaṇṭhānā surūpatā. Adhipacca parivārā sabbametena labhati. Padesarājjaṃ icchariyaṃ cakkavatti sukhaṃ piyaṃ. Devarājampi dibbesu sabbametena labhati. Mānusikā ca sampatti devaloke ca yā rati. Yā ca nibbānasampatti sabbametena labhati. Mettā-sampadaṃ āgamma yoniso abhuñjato. Vijjāvimutti vasibhāvo sabbamete na labhati. Paṭisambhidavimukkassa sāvakapāramī. Paccekabuddhi buddhabhūmi sabbamete na labhati. Evaṃ mahiddhiyā esā yadidaṃ puññasampadā. Tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitākatapuññatanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayo sabbarogā sabbantarāyo sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu.